Hwnkhe friends song, chwng tini nailainai chini TPSC LDC cum typist ni je chwng thanai exam rwlaimani secretariat office ni bagwi aboni news kaisa sokphaikha chini result. A result no chwng tini nailainai friends song. Hwnkhe o video no manwi norok bahai wngjakha like tei share khaina ta pokdi friends song. Ani channel no subscribe khaijak hwnkhe subscribe khaidi tei video kwtal kwtal mana bagwi tei notification sogwinani bagwi norok notification ni bell icon o click khai rwdi. Hwnkhe friends song phaidi chwng nailainai chini TPSC ni LDC ni result bahai khe nainai chwng. Norok kunu kaisa Google Chrome thangwi nai type khaidi TPSC hinwi. TPSC hinwi type khai hwnkhe chini omtwi khe phainai TPSC ni je oro je TPSC ni website ni je phainai portal obono chwng click khainai. Oro click khai hwnkhe phainai chini open wngwi nai chini TPSC ni home page. Home page omtwi khe open wng phainai, open wng phaikha oro advertisement, online application, admit card, ar what's new. O what's new no click khai hwnkhe phainai friends song. Joto notification phaibainai, what's new o click khai hwnkhe notification phaibainai omtwi khe friends song je puila o tongo chini result of written examination of LDACT grade 6 Tripura Secretariat Service ni phainai. O jaga o norok click khaidi, o jaga click khai hwnkhe phainai friends song chini hai hai teisa notification phaiphinai, omtwi khe notification phaiphinai o jaga o written examination of LDACT grade 6 Tripura Secretariat Service hinwi phainai. O jaga o teisa click khai hwnkhe phainai chini result phainai. Hwnkhe friends song, omtwi khe phainai chini result, hwnkhe norok naidi. O jaga thangwi norok o jaga o download khainai mano, print khainai mano friends song. Hwnkhe o je result ni direct link ang nongno video description o rinai, norok o jaga thangwi bo click khainai mano friends song. Hwnkhe o result je o jaga roll number rijak, o roll number wngkha jara pass wngjak rokni simi se rijak o jaga friends song. Hwnkhe o jaga o roll number rwkha, o roll number tora tong naidi. Hwnkhe jara pass wngnai rok hwnkhe friends song tei kaisa o jaga saka 3 December ba 3rd December ni bisingo joto document require khaimani borok je nango hwnwi je agi advertisement o samani, a document no norok TPSC ni office o submit khaidi friends song. Hwnkhe aswkno tini ni bagwi jotono hambai, norok o result nai bahai wngkha, pass da wngkha comment khaidi. Hwnkhe aswkno tei kisa haino hai jotono hambai.